Bismillahirrahmanirrahim. Itinagan ti Allah, ti managparabor, ti manangaasi. Was-samaa'i dhatil buruj. Babaan iti langit nga naglaon, kadagiti dadakkel nga bituin. Wal yawmil maw'ud. Ken iti aldaw nga naikari. Wa syahidin wa mashhud. Ken iti nangasaba, ken iti kinasabaan. Qutila ashabul ukhdud. Nailunod dagiti tattao iti kanal. An-nari dhatil waqud. Nga addadan to iti apoy nga sibubulos nga sungsungrudan. Idh hum 'alayha qu'ud. Iti agtutugaw da iti igid na. Wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Ken idi nasaksiyan da no inya iti aramiden da kadagiti tattao nga mamatpati. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahil azizil hamid. Ngem awan iti gura da kadakwada malaksid nga namati da kini Allah, iti katanukan iti amin, iti nadayawan. Alladhi lahu mulkus samawati wal ard. Wallahu ala kulli shay'in shahid. Ken kuana laeng iti pagturayan iti langit ken iti lubong, ken ni Allah iti saksi iti amin-amin. Innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minat. Innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minat thumma lam yatubu falahum 'adzabu jahannam wa lahum 'adzabul hariq. Pudno dagiti nagparigat kadagiti tattao nga adda pamati, kadagiti lalaki ken babae ken haanda nga nagbabawi, ket maited kanyada iti pannusa ti impyerno ken iti pannusa ti agpupuor nga apoy. Innal ladhina amanu wa 'amilus solihati lahum jannatun tajri min tahtihal anhar. Dzalikal fawzul kabir. Pudno dagiti namati ken nangaramid iti nasasayaat nga aramid, ken kuade iti hardin nga dawaig nga agay-ayo si jay sirok na. Dayta iti kadakkelan nga balligi. Inna batsha rabbika lasyadid. Pudno iti pamalas ti apom ket nakaro launay. Innahu huwa yubdi'u wa yu'id. Pudno isuna iti nangirugi ken mangiulit. Wa huwal ghafurul wadud. Ken isuna iti managpakawan, iti napno ti ayat. Dzul 'arsyil majid. Kadayawan nga makingkukwa iti trono. Fa'alun lima yurid. Nga mangararamid iti kapanunutan na. Hal ataka hadithul junud. Nakaumay ka din kang ka dayti istorya dagiti soldado. Fir'auna wa Thamud. Ni Firaun ken ni Thamud. Balil ladhina kafaru fi takdhib. Nga isuda nga awan pamati ket nagtultuloy da nga nangilibak. Wallahu min waraihim muhit. Ngem ni Allah ket pinaributan na isuda manipod ijay likudanda.
بل هو قرآن مجيد Ken daytoy itinadayawan a Quran. في لوح محفوظ Nga nakasurat iti nakapreserba nga tapi.